Kawehwehiong irail ma me lose pahn kohdo uhdahn. Pahn uhdahn kohdo ulul. Irail mie samwa pwe kohdo uhdahn. Cheerleader that is playing on the Okay. Don't worry, you guys are not gonna wash dishes. Someone. 16. 1 point. Hey, you dumb, yeah? Hey! 17, 16. 16, 17. 18, 16. Okay, ball back, ball back. Come on. Hey, hey. 22. I think he's posing for you. 18. 19. 23. It'll burn. Lel. Oh, shit. Woo. 24? 24. 20. 24, 20. What? Don't bluff, don't bluff, you're gonna get hurt. Danger, danger. Bonus, 22. 2 points, no, one. 21. Outside. Woo! Outside, huh? Game.